Robotex algab 23. novembril ja kestab kuni 25. novembrini. Täna on kõigil osalejatel võimalus testida ja katsetada oma roboteid võistlustingimustes. Täna me vaatame, kui kaugele on roboti ehitusega jõutud ja millised poldid ja mutrid vajavad veel kinnitamist. Ja kübaratrikk on saanud palli ja 1-0 kübaratrikki juhib. 1-1. Kas robot on Robotexi põhisündmuseks valmis? Ma arvan, et veel ei ole. Aga millised muudatused oleks siis vaja teha? Kindlasti oli värava tuvastusega oli probleeme, oli näha, kuidas aeti siniseid neid susse taga ja niimoodi, et kindlasti, see tuleb kohe ära parandada. See, et robot lõi palle oma meeskonnakaaslaste poole, see oli juba sisse programmeeritud või see oligi nende siniste susside taga? See oli kollaste kilekottide taga seekord. Seda puhkusid niimoodi. Kui kiiresti on teie robot võimeline suutma lüüa terve väljaku või siis platsi puhtaks? Meie robot on võimeline suutma lüüa väljaku puhtaks 20 sekundiga. See suhtes, et ta hetkel ei suuda, aga ta on võimeline seda suutma. Nii, aga suured tänud teile ja edukat ettevalmistust ja kohtumiseni Roboteksi. Nüüd olen istet võtnud roboti Firestarter loojate kõrvale ja nagu eelnev pilt meil näitas, siis täna ei läinud robotil just kõige paremini. Mis võis seda põhjustada? Esiteks see, et joonte tubastus, ta ei tohiks välja sõita mustast või ta ei tohiks üle musta joone sõita ning teine oli see ka, et ta ei tohiks üldse rohelisest väljaspool midagi otsida, et see on probleem praegu, et see ei tööta alati. Aga kaua selle seadistuse korda tegemine aega võtab ja kas jõuate võistluseks valmis? Praegu on erinev mõtted, kuidas seda lahendada, programmeerijad hetkel tegelevad sellega, ma arvan küll, et me jõuame selle valmis, et see on praegu prioriteet number 1. Möödunud aasta pakkus Tartu väga heade mehaanikalahenduste poolest veel lisaks ka vaatajatele kõvasti põnevust. Nimelt üks robot süttis põlema. Mis oli selle põhjus ja kas tänavu aasta on ka sisse planeeritud selliseid üllatusi? Põhjuseks oli, nagu ikka juhtub, liitiumakude valesti kasutamine. Ehk siis ei hoitud piisavalt hästi silma peal aku elementide omavahelisel balansseeritud olemisel. Aga kuidas on tänane päev läinud ja kas Tartul läheb võrreldes möödunud aastaga natuke paremini? Tänane päev on väga hästi läinud, et võistkonnad on saanud testida oma roboteid ja vaadata valgusolusid. Loodetavasti läheb paremini kui eelmine aasta. Tundub, et robotid sõidavad rohkem. Aga millised on väljaku juures või väljaku ümber need põhilised segavfaktorid? Praegu, mis on näha on see, et suvalised väljaku värvilised asjad nagu näiteks kilesussid mõjuvad väga halvasti videotöötlusele ja teine asi, mis ma panin tähele, et krussis vaip, kuhu robotid kinni jäävad tihti. Olgu suured tänud ja ootame Tartu poolt siiski, kui siis mitte plahvatuste põlengute näol, siiski midagi huvitavat ja vaatemängulist. Kindlasti saab vaatemängulist. Aitäh! Tänasel päeval oleme pannud rõhku põhiliselt videotuvastusele, et saada aru, kus on pallid, kus on väravad. Robotit täna platsile ei olegi pannud? Panime platsile, aga robotiga on niisugune seis, et tal on põhimõtteliselt ainult kere ja rattad küljes, et kaamerat ei ole veel küljes, et kaamera on meil praegu statiivi pealt. Et teeme eraldi 2 asja korraga. Kas nüüd see väljaku piiride puudumine on positiivne? Tõesti, nende väljaku piirete äravõtmine on ainult positiivne, et esiteks on lihtsam väljakut üles panna ja ka robotitel on natuke keerulisem, peavad tuvastama väljaku piirdeid. Et teine sai seintest lihtsalt mõõta kaugust seinast, aga nüüd peab nagu visuaalselt tuvastama väljaku ääre. Palju on täna siin veel teisi infotehnoloogia kolledži roboteid ja kas kõik saavad nii-öelda võistluspäevaks kenasti valmis? Nad on juba ära läinud siit praeguse seisuga. Ehk siis võib öelda, et nende jaoks on kõik rahuldav ja hästi? See, mida nad testima tulid, on jah kõik ära testitud. Ja võistluspäevaks on robot valmis või tuleb siis üks öö enne võistlust pikk tööpäev? Ma arvan, et üks öö enne võistlust tuleb ikka pikk tööpäev ja kuna iga aasta on täpselt sama asi, et üks päev jääb alati tudengitel puudu, siis kindlasti tuleb pikk öö tudengitel.
mis juhtus? Robot ei tohiks võtta väljaspoolt väljakukasti palli, aga oli liiga usin antud? Ta oli liiga usin ja ta tegelikult, kui ta liigub aeglaselt sinna väljaku äärepoole, siis see tuvastab ära ja jätab selle palli sinna paika, aga seekord ta oli natuke liiga usin ja ei märganud seda joont. Ehk siis väljaku piiridest väljaspool pallide sisselöömise eest punkte ei saa? Ei saa, jah. Kahju küll. Keset võistlusväljakuid olen kinni püüdnud ühe Robotexi projektijuhtidest. Kui suur on Robotexi tiim ja kaua kestab võistluse ettevalmistus? Robotexi tiim on meil umbes nii 10–12 liikmeline. Sinna kuuluvad siis meie projektijuhtidena Jaanusega, sina kui meie õhtujuht, meie režissörid, turundusjuhid ja kujundajad. Ning Robotexi korraldamine tegelikult võtab aega umbes 3 aastat ja selline intensiivne periood on siis viimased 3-4 kuud. Robotex kui selline koosneb siis mitmetest robotite vahelistest võistlustest ja lisaks oleme siia juurde toonud veel loovad konkursid, et pakkuda võimalust ka robotite teemadel siis joonistada või teha pilte nendel, kellel ei ole võimalust robotit ehitada. Lisaks tahame teadust populariseerida läbi meie tehnoloogianäituse, ehk siis tuues kohale siin mitmeid innovaatilisi projekte ning lisaks mitmeid roboteid, mida päris maailmas kasutatakse. Aga lisaks teaduse populariseerimisele, milliseid eesmärke täidab veel Robotex? No üks meie põhieesmärkidest on see, et me juba näitame nagu noortele lastele maast madalast, et tehnika on lahe ja et tulge õppima loodus- ja tehnikateaduste erialasid. Ehk siis me püüame suunata noori lapsi rohkem tehnikateaduste poole, eks nad tuleksid õppima inseneriks. Kõigile pealtvaatajatele tahab meelde tuletada seda, et üritusel avatakse uksed iga päev kella 10. Üritus on kindlasti kõigile tasuta ja vaatamist ja selliseid põnevaid eksponaate on väga palju. Lisaks on meil ka töötoad, kus saab siis koha peal registreerida ja osa võtta robotitega seonduvatest teemadest. See oli viimane Robotexi tutvustav veebiklipp. Robotex algab 23. novembril ja kestab kuni 25. novembrini. Lisainfot Robotexi kohta saate www.robotex.ee või siis Facebookist. Kohtumiseni Robotexil!